TMTV channel torfóttun aijja 21 tarík Jun 2022 mongolbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Junor 19 tarík goto cómbare sára duniyar mazé refugee din manaiyé dé híbat Bangladecór sára loi dé Rohingya musolman ókkole Arkan state or mazé repatriation óibar mamlar babote háñttan córotoré demand goríyoré hórtal goijjé. Háñttan córot ín ki ki? Mondur uttore Thámbalattún eskulor hedmastor adde mastorni hítara duizon Junor 16 taríkor mazé Mondu motorsáikel loiyoré zadde thaimor mazé Sommoinnattú kidnap goijjé dé ín yaba tabletor mamlar zoriya sammo ókkole goijjé dé endilla hóbor ókkol bairor. Aijjar hóboror mazé hóbor ínor babote tafsiror sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gora zar. Sára duniyar mazé Junor 19 tarík refugee din banaiyé dé híbar mazé Bangladecór sára loi dé Rohingya musolman ókkole háñttan córotor uore demand goríyoré hórtal goijjé. Háñttan córotor uore demand goríyoré hórtal goijjé dé demand ókkol óilde Arkan state or mazé Rohingya musolman ókkoloré ful decittar hók wafes dibolla, sára duniyar R2P r security r force ókkol Arkan state or mazé góilto ejazot dibolla, 1982 r kanunoré clear cancel goríbolla, Arkan state or bútore Rohingyar IDP r kemp ókkol asé dé híinoré bon goríyoré Rohingya musolman ókkoloré nizor nizor bíçar mazé wafes gór bañdí dibolla, sára duniyar torfóttu modot gorédde NGO tonzim ókkoloré Arkan state or mazé góilto ejazot dibolla, media ola ókkoloré Arkan state or mazé honó pabondi sára gólibolla ejazot dibolla, Rohingya musolman ókkol Arkan state or mazé wafes óibo dé thaimor mazé hítarar zaga zobin doulot wafes Rohingya musolman ókkoloré dibolla. Ehón Bormar mazé bekosúri pablik ókkoloré mari féledde, zulum gorédde, ínoré zoldittú zoldi tíya goráibolla bóliyoré hórtal goijjé dé thaimor mazé hítara héndilla aros goijjé. Hórtal goijjé dé héçe bútottu uggúa Rohingya lidar híbaye boyan goijjé dé héçe Rohingya musolman ókkol Arkan state or mazé wafes óibolla bóliyoré ehón redi óiyi naloiyi. Sára duniyar torfóttu Rohingya musolman ókkol Arkan state or mazé wafes ói fare fán zoldittú zoldi modot gorí diyoré ham gorí zaibolla bóliyoré híbaye aros goijjé. Ossé zodi sára duniyaye Rohingya musolman ókkol repatriation óde yíanoré ham gorí nofaillé, Rohingya musolman ókkole nizor rasta loiyoré Arkan state or mazé repatriation ói fare dé rasta híba loiyoré ham gorí zaibo, en hoiyoré híbaye boyan goijjé. Junor 14 taríkor mazé Borma de Bangladecór foreign minister or usoltokkar zimmadar ókkole Rohingya musolmanoré repatriation goríbar fañs mottor mitin uggúa goijjé. Mitin híbar mazé Rohingya musolman ókkoloré repatriation goríbar mamlar babote Bormar hókumote dil tuwaijjor sáte ham goríbolla bóliyoré Bormar military r hókumotoré aros goijjé. Ehón Bangladecór hókumote Rohingya musolmanor namor listi 8 lak foijjonto Bormar hókumotoré diyé. Bormar hókumote Rohingya musolman repatriation goríbar babote 58,000 foijjonto namor listiré confirm gorí faijjé dé yían Bormar military r hókumotor torfóttu hoiyé dé yíanoré Bangladecór foreign minister Doctor A.K. Abdul Muimene boyan goijjé. 8 lak foijjonto Rohingya musolmanor namor listi diyé dé híntin 58,000 Rohingya musolmanor namor listiré confirm gorí faijjé en hoiyóre Bormar military r hókumotor torfóttun elan goijjé dé yínoré sailé Bangladecór sára loi dé Rohingya musolman ókkoloré Bormar military r hókumotor torfóttu gosíbolla monca nai dé hétolla bóliyoré héndilla mamala yín gorédde en hoiyóre Rohingyar murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Junor 16 taríkor mazé Mondur uttore Tambalattún eskulor hedmastor ezon, mastorni ekzon, hítara duizon motorsáikel loiyoré Mondu zadde thaimor mazé Somoinnar rastattún hítararé kidnap goijjé dé mamala yían sammo ókkole goijjé en hoiyóre ehón hóbor ókkol bairor. Eskulor mastor adde mastorni hítara dunúzone yaba tablet besa kina goré. Yaba tablet besa kina goré dé thaimor mazé Medittún adá gonthá foijjonto háñçi za foré dé Hokkodinga buli hoiyóre Bangladecór ekule sammo ókkol asé dé hítarattún yaba tabletor babote tiya foicá ókkol lenden asé. Mastor adde mastorni hítara dunúzone sammo híinoré yaba tablet ókkol nodedde hétalla thiañ foicá yó no fúñzedde hétalla buliyóre Bangladecór hokkó doingat asé de Samma ókkole Medin mazé, Baluhálir mazé asé de Samma ókkolóre thiañ diyóre, hítararé kidnap goráiye de héndilla hóbor ókkol ehón gorónor bútottún faa zar. Kessú midiyar mazé kidnap goijjé de hítara Bangla 50 lak thiañ magedde híntin 20 lak, 25 lak thiañ foijjonto ehón Bangladecór ekonor mazé bóri diyé de héndilla hóbor ókkoló lekí aiyér. Íinoré sailé Samma ókkole goijjé de yián dehá zar. Kidnap goijjé de hítara, hítarar eganattún 50 lak thiañ telifonor mazé, mobailor mazé, Ruáingga hotár mazé maiggé en hoiyóre elan goijjé de íinoré sailé yó Sammaye Ruáingga hotáre añárattún aró sáf sáf goríyoré hoói fare. Arkan State or mazé mamela yiánor babote becá bicí tahkik goillám, estadi goillám. Lasottún ehón hítararé Sammaye kidnap goijjé de héndilla hóbor ókkol faa zar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.